Үүмүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха хатаабата суох биэрии биэриигэ эһиги холбоннугут. Бүгүн биһиэхэ эмиэ олус туһалаах биэрии буолуоҕа, олоххо-дьаһахха. Онон мин бүгүҥҥү дьоруойу бэниэ бэҕэһээ кэпсэппиппит, көрсүбүппүт уонна бэйэтин бу суунар хоһун туһунан кэпсээбитэ. Яна Варламова буолар. Яна миэхэ оттон олус интэриэһинэй дьоруой буолар. Кини бэйэтин илиитинэн туох баар миэбилин барытын бэйэтэ оҥорбута. Онтон бүгүн биһиэхэ мастер-класс көрдөрөр Яна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн айта. Дьэ тугу көрдөрөбүтүй, тугу оҥороҕунуй? Ваннабытыгар туох оҥоробут? Полка оҥорохпун баҕарабын. Бу маннык мебельный щит бар. Истиэнэҕэ ыйанар. Онно бу остатоктар Миэхэ бааллар. Бу маннык бин эрбиэхпит. 15 сантиметр гыныахпыт. Уонна маннык кытыылаах буолуоҕа. Ээ, сөп. Чэ бу быһа холоон көрдөрдөхө маннык курдук буолуохтаах. Аннык курдук аха буолуохтаах. Бу маннык курдук. Только манна турба киирэр. Бу атын атыҥҥа туруорукпут манна. Аха. Бу холобура маннык полканы киһи оонньуур бу оҕо хоһугар да, кухняҕа даҕаны туруоруон сөп. Онон хин биир хаһан баҕар наадалаах буолар. Онон биһиэхэ хайдах оҥорорун Яна сүбэлиэҕэ, малыаҕа. Саҕалыахха. Так, бу манна 15 сантиметр оҥордум. Бу щитпыт төһө туохтааҕый, кэтиттээҕий? Бу буоллаҕына 18-таах дин. Бу чараас соҕус. 18 миллиметрдээх. Бу бэлиэтээтим. Уонна бу эрбиирбитигэр маннык малярный скотч клейдиибин. Бу буоллаҕына эрбииргэ бу быһа барбатын алдьамматын гына. Ээ, тиис кэрдиистэммэтин диэ. Бу туга алдьанар маха. Ээ, сөп. Быһа барааччы дьэ. Бээтинэр бэтаххына. Лайфхак курдук. Лайфхак курдук. Чэрэ. Маннык быһа хотон бараммыт скотчтуубут. Бу туох маһы бору туга? Бу буоллаана сосна. Сосновый щиттен болар. Бес мас. Мебель бес аха. Биһиэхэ үксэ оннук эрэ хааратыыга. Бу үрдүнэн эмиэ хайыахха хөп. Хуоллаан биэрэххэ көстөн көстөр былахчы. Аха, көстөр ди харандааспыт. Уонна лобзик туһанабыт. Аха, лобзикпыт. Так, маннык ууран бараммын. Бэҕэһээҥҥи биэриттэн били итэҕэйбэттэр этэ дии Яна. Бартын ама бэйэтэ оҥорор дуо диэбиттэр этэ. Ону билигин көрөҕүт. Яна инструмени таах. Ой, аха. Эн бу туттан кэлэҥҥин өйөөн турабын да? Бу туттан кэлэн тутарым буолла. Манан били түһэн хаалыаҕа дьэ. Ныккынан хайаан биэрэбин да? Өйөөн биэрэр эппит. Түһэригэр. 15 сантиметрбытын полкабыт сүрүн быстыбыт сүрүн тутулун Манна ылабыт, скотчпутун. Чубайник мунньума баар эбит дии. Аха. Онно бу оннук. Уну кырдык Манна шлифовкалаан биэрэбит. Онтон биһи туохпутун оҥоробут. Кытыаттын. Мантыйбыт эмиэ туох буолар? 15 сантиметр буолар. 15 сантиметр. Аха. Биһи тоҕо 15 сантиметр кэтиттээх гынныбыт? Аха, манна турба бар. Турба быһа, ол иһин кэтит гынным. Турба маннык киириэхтээх. Киириэхтээх ахан. Бу манан, ол иһин ридаан кэтит оҕус буолун диэн. Манна суунар тээбириннэр, Шампунь. Шампунь, гель турар буолар. Холобура, им бир суунар хиргэ маннык мастан оҥоһук оҥорор буоллахпытына, биһиги иһин биир харыстыахтаах буоллахпыт маспытын тугунан хотор былааннааххыный? Манан арыынан хотобун. Уонна үрдүнэн воск в масле диэн хотобун. Арыы харыстыыр да? Ол харыстыыр, аха. Туох да буолбат, аха, уоттан харыстыыр. Ону куттаммакка арыны хотон баран маһы туттуохха сөп ваннайга. Дьоннор куттаналлар, бile үллэн хаалыа игин диэн. Лаахтаан кэбиһээччилэр дии. Аха, или лаахтыахха сөп. Аха. Ол буоллаҕына харыстыыр. Аха. Итини эмиэ скотчтуубут. Так, эмиэ скотчтуубут. Мин хаҥа биллиме маннык Э, скотчтанан да? бүктэҕин Хорохто десе маннык резагынан хотоллор. Резаны хотуохха хөп уонна били кытыытынан эрдиэххэ хөп. Аха. Оччоҕуна оннук эмиэ үчүгэй. Ото ортотунан боровлаабытым, онно мин алдьанар эбит эмиэ. Так, мантыйбытым буоллаҕына. Эмиэ эрбиибит. Мин тутааччы. Бу сүрүннээн лобзиккар төһөлөөх тугунан быһаҕаны туттаҕыный? Хастаах диэни? Бу туох пилка да? Ага, пилка. А то бу специально для дерева диэн мас киэнэ бу маннык мелкай буолар. Бу уонна бу өттөтүй? Э, он. Так. Уонна манан шлифовкалаан биэрэбит. Кырдык кытыылары. Яны себең хакаска оҥоро буолбуккун дии. Аха, заказка. Маны Бу тумба кэпсиэххэ. тумба оҥоро сылдьабын. Заказтаабыттар бу заказчиктар маннык раковина ылбыттар. Бу маннык столешница курдук раковина бар буола эбит. Эбит онна хартыына ыппыттара манныгы баҕарабыт диэн. Онна бу брусок аҕыстаах. Онно бу ойоҕоһо маннык туох крестик буолуохтаах. Уонна арыынан сотобун манна эмиэ икки тардыылаах буолар. Дьааһы курдук уонна аллара полкалаах буолуохтаах. Олох улахан үлэни ылсыбыккын диэн. Аха, маннык уже заказтар киирэн эрэллэр. Аха. Аты төһө долгуйаҕыный холобур хакас ыллаххына, хакас оҥороргор эҥин? Атын долгутуулаах булаа дьэ. Аан бастаан оҥорор булам дьэ манныгы. Атын оҥорор аттаҕым дьэ. Атын сөбүлүүбүн, үөрэтэрбин, расчет оҥорорбун, материал көрдүүрбүн, тэмэ бириэмэ ылар булаҕа дьэ. Биир бириэмэ ылар оннотон күүс өттүнэн даҕаны киһи туһин биир боччулуханы хаҕарта сылдьан оҥоруохха наада Аха, ата булухаттары эрбиэ кэргэним көмөлөһөр. Булухан брусоктарын бу циркулярканан эрбиир. Атак бу кара тохторун бэм оҥоробун. Хэп, чэ биһи туохпутун полкабытын салгыахха, кэпсэтэ кэпсэтэбит. Так, аха. Так, буоллаҕына Боттуйар киирэн биэрим, мэһэйдээбэт курдук. Аха, бу буоллаҕына куһаҕан өттүн анныгар гынабыт, көрөбүт манһып, хайа түшүгэйи куһаҕаны диэн Бу смолалаах дьэ бу маны бөлүөххэ сөп. Бу холобура син биир бэс мас үксүн инчэҕэй буолар буллаа дии. Аха. Ону иһин биир төһө күн куурдухха нааданы холобура арыйдаҕын оннун буларыгар. Эбэтэр эн олох ону тараҕан ду куурдарары игин хочо кэтэспэккин ду. Куурдубаппын аха. Харазы маҥантатлаһан баран оҥорон киирэн барабын. Тоже иһин арый курбут оҕустар булахтар дьэ бу мебельщиктэр. Уонна холобура ону куурда хатыһыр тахха даҕаны били токуруйан хаалыан сөп буолуо дии мас аха онно хатан курдукка наада баттата нигин курдук так оннук буолар уонна кырдык шкуркалан бара бу манна туунан хайахха хор шлиф машинканан шлиф машинкам анна бар буолахтары Онтон ылан биэрэбин да? Бу бу турар. Яна инструменэ элбэҕэ. Өссө буолбатах аа. Барыта то, что необходимо эрэ диэбит курдук. Так, маны буола инде холбоон биэрэрэ. Ну холбоон биэриэххэ. Маны кыратык хайыаххайын. Шлиф машинканан. Сен быттыыр аҕалан. Алара урах. Так, ман тряпканы хотон бараммыт. Так, так, так. Үчүгэй бу өттө үөһэтте буолла дии. Аха, нитте Харындаспыт Бу центрын булабыт, били турбабыт киирэр тугун. Расчет тоққайынды. Беһин сантиметр, уонна маннык тохтаах эбит. Бес аңар. Бес аңар. Түбү бес аңар. Ол ата биирдии өттө төһө буоларый? Бу өттө хүрбэ бес. Онно бу бес аңар курдук. Так. Пока сынтырым буоххайын. Уонна хас 11 сантиметр киирэр. Турбабыт киире бири киирэр. Үчүгэй түл ханна бар. Өттө да. Маны хайырым да. Бу шөйттө бу быһыла. Бу бу булахчы. Бу өттүнэн турбата киирэрин курдук. Бу хүрү бэйс аҥаардыы буолла. Бу икки өттө. Онон аҥаардаата харындааһынын уонна билигин турбата киирэр хирин 11-и маннык бэлиэтээн биэрдэ көрүҥ эрэ. Бу холобура бу сылдьар аҥаара уонна бу манан 11 сантиметр маннык кэмэдиир оччоҕуна кини манан турбата Манан били маннык эрбиэхпит. Турбабыт буоллаҕына икки аҥаар сантиметр. Эп. Аны буоллаҕына маннык икки аҥаар маннык бэлитиэххэ. Икки аҥаар. Манна эмиэ икки аҥаар. Турба диэн били маннык уһун душтанар турбаны даҕан дии. Душтанар турбабытын. Тэне миэстэ аҕыйах баҕайы дьэ. Киһи полка хайыаҕын. Анти сиэрис тинэҕэ көстүүтэ хайдах эрэ быһылаах. Хуунарга имиһэддии дуу диэммин бу тохха хайыр буоллум. Утарата дии. Аха. Онно маны циркулынан дьиҥэн хайыахха баар этэ оннук төкүнүтэн. Онно курдаан кэбиэххэ на глаз. Оннук. Уонна бу линиябытын бүгүн эрбиибит. Сөп. Скотчтуоххайын. Эмиэ скотчтуубут. Так. Киһи инструмены тутта үөрэннэҕинэ, холобура кэлэн ардаҕына хоруспакка, кэтэспэккэ, ханаспакка бэйэтэ полка оҥоруон сөп. Ой. Маны холбуохха эрэ. Холбоппутун холбообуппут тибили. Шлифовкабыта. Арбоннук. Көмөлөһөбүн да өннөрө түттэн. Оннук эбит. Тутар эбиккит түһэн хааллаҕа. Э түспэт бу. Просто тутар булаан дьэ. Ыйан биэрэбин. Чэрэм. Мантан аалыкка. Төрөөннө Ууй, холку маайта кэргиттиҥ Дьэ, көрүҥ эрэ, оруобуна буолла олох. Манна кыратык көннөрөххө кыратык сыыһа барбаппын буолла. Кыратык уонна эм биэрэ. Маннык уһанарга нигин чугас дьонуҥ туох тиһэллэрий? Уох, туох да диэбэттэр. Охтоттор игин да? Ох, уже үөрэммиттэр буолла. Маннык курдук буолла, бу эрбээтибит. Аны билин барытын арыынан сотохпут, айта арынан сотче. Ол үтүөр бараммын арыынан сотобун. Арыыбыт буллаҕына бу манна баар дии. Бу манна көҥнөөх, хайттон биирдээхтэн гааппа. Манна буккуйан бараммыт туох кэти перчатка кэтэбин. Бу мин көрдөхпүнэ бу икки кытыытын килейдээн кэбиспэккэҕин эн манан дьөрүҥҥүн дреллээҥҥин Ити шканты диэн? Шканты диэн да? Ону сыһыарыахтааҕа дии. Тряпка хатабыт, быылын хатабыт. Быыла суох буолуохтаах. Онно бу кытыыларын пока хоттума дьэ, просто иннилэрин эрэ. Ана бу кытыылары. Бу тряпкам бу баар. Так, мен боллаҕына тугун оҥоробун? Бу кытыытын кирэригэр үттүөҕүм дьэ, маннык билитэн баран Пока билти турун. Чүй бай өҥнөөх эбитти бу кылыбачыйар Эмиэ даҕаны туох эрэ металлик игин өҥнөөх. Бу кытыларын хотобун дуу яна хуохту? А кытыларын хотоха. Аха. Буана хотон. Ай бартын отар эбикин тикаратугу. Болун ха. Бартын хотон кыбыс. Бу туох арыы төһө өр курарый? Не час курар аха. А так воск маслян toho тохпут үрдүнэн оны кэтэһиэххэ наада. Кэтэһэ түһэрip Ол бүттэҕинэ дии. Аха. Бу маннык бэлиэтээтим, бу маннык буолар полкабыт. Уонна билигин маннык шканты диэн баар бу. Аҕыстаах диэн. Бу манна икки оҥоруохпут икки шкан. Уонна килийдээн кэбиһиэхпит. Оччотугар кини били өссө кытаатан биэрэр буоллаҕа дии, уйуктаах оҕус буолар. Маны күттүүбүт. Мана дьинэ дьинэ туох приспособление баар ону прямо хайырга сирлигинарга маннык на глаз көрөммүн. Кыратык маннык. Киэхэ барытар инструмент суох буоллаҕа дьэ оннук. Маннык простойдук. Аан бастаан кыранан үүттээтим. Онтон буоллаҕына уларытабын. Бу маннык же размердаах аҕыстаах буолар сверло. Бу бэлиэтээтим бу маннык. Шкантыыбыт эмиэ аҕыстаах буолар да? Аха, эмиэ аҕыстаах буолар бу маннык. Маны кыратык тиийбэккэ гынар, бу улахаҥҥа барар эбит. Бу туга кэтитэ кыра буолан, арый кыра буолар. Маны эмиэ ровно тутабыт 90 градуска. Ой, алдьатар инник аһаа. Өссө тугут улахан баҕайы. Алдьатар эбит. Алдьаннаҕына хайдах Кытыы баҕайы, кытыы баҕайы. Ата бартын анаһа дьаппата иҥнэҕэр бу. Иҥнэрин эрэн Иҥнэр Иҥнэр. Так, онто те клей алын беран да те. Аан клей, була клей. Мас клейа. Мас клейа бу. Баланнык клейдиибит кутабыт биһигэр. Ээ, маны мин арылаан кэбистим боллун да? А, боллун, аха. Арыланар импир. Маны курдабыт. Игер кутабын маннык. Игер уган берем маннык. Бу маны арылыбын ду? Аха. Эбэтэр дьөлбүтүн кэннэ арылыбын ду? Дьөлбүтүн кэнниттэн булар оҕоло да. Аха. Маннык курдук. Манна уурабыт. Онно кэмниибит да. Шкантыыбытын уран бараммыт кэмниибит буоллаа дии. Оччото тэҥ буолар. Бу манна эмиэ специальный туох баар. Тимир уган баран маннык сыантарын булар курдук. Миэхэ нухуох ону. Харах көрүүтүнэ. Просто маннык гынан кэбиһэбин. Харандаастаан баран ол сыантарыгар. Оннук даҕаны түһин кэм. Кэннилэрэ буолуо дии. Маннык гынан билиттиэххэ. А то тимирдээх, конечно, удобный буолуо дии. Аны бу манна бүтэрэн кэбиһэххэ дьэ. Бу манна хара гыннар буоллум. Тугум хара дьэ. Санузелым киэнэ. Санузелым, деталлара харалар. Ол иһин антын даҕаны Холобура, арыыннан хотон бараммыт биһиги арыыбыт өр соҕус турарын курдук, маннык воск в масле диэн лааҕы солбуйар. Онон хотон биэриэхпитин сөп. Бу маны иһин хатардабыт өр. Бу маны эмитэ биир күн күтүөххэ сөп. Арыы чүрдүк впитывайся гынарын курдук. Бу маннык бу меловой хара красканан. Тэ эрдэттэн дьиҥинэн хайыахха сөп буоллаа дии манна. Буоллун. Маннык он краскалаан кэбиһэбит. Бу үрдүнэн лаахтыахха сөп. Или Бостуохпун сөп дуо? Аха, или бостан кэбиэххэ сөп. Көрүөхпүт хайдах. Оччо ууйун түстэҕинэ туох да буолбат манна. Маннык. Бу матовай буолар курдаҕына. Матовай краска. Вот. Маннык курдук дьэ. Яна хара уонна сиэрэй өҥү наһаа сөбүлүүгүн быһалаах уонна бас өҥүн. Ону кытта дьүөрэлиигин. Дьэ маннык курдук буолар. Вот. Бэлэм буолла полкабыт. Кыдьык турба курдук буолан хаалла дии. Уонна кэннигэр буоллаҕына тугунан хайыыбыт. Ыйанарбыт буоллаҕына тимирдэр баалар маннык. Аҕыйах хоккобой буолла да? Аҕыйах хоккобой буолар. Бу манна көрдөрөххө дьэ. Так, бу маннык кэннигэр буолар. Бу маннык. Аа, сөп. Итини дьөлөҕүн да кыратык. Бу манны дьөлөбүт. Дрелинен. Аха. Инне туох диэн баар. Сверло Форстнера диэн баар. Бу курдук только кыра баар база. Кыра баар буолуохтаах Аха, баар манна. Тохтоторум буолуо дии. Наһаа үчүгэй маннык косметичка оннугар маннык Яна шуруповерттара диэн тоһоҕолоро диэн барта маннык илдьээччэр эбит. Бу маннык буолар. Хаһан даҕаны бу маннык инструменин суох буоллаҕына баҕар дрелинэн кыратык хастара түһэн баран. Маннык да хастарахха или бу манныгынан. Маннык уурабыт, манан бэлиэтиибит, ханан буолара, например, кураккар маннык уруһуйдугун маннык. Уруһуйдугун. Уонна бу тугунан көрдөрөм да кыратык. Угабыт. Ким диэн диэтиҥ? Сверло Форстнера диэн. Араас диаметрдаах баар буолар. Кураккары. Бу манна көп курдук дьэ буолла. Бу ортотугар Даҕайан барар. Аны аттыгар эмиэ хайыы маннык. Инде күттүбүт. Дириҥ дириҥ оҕустук гынахха наада. Били тоҕо саморез киирэрин курдук. Онно маннык ууран бараммыт. Аха, иккитэ маннык сверлону туттаран кэбиһэр. Боростой баайдык сверлону туттаран кэбиһэр буолар. Яна туһалаах сүбэлэри биэрбиккэр махтал буоллун. Кырдьыктаҕын эн мастерскайгар кэлэммит биһиги элбэҕи билэбит көрөбүт. Көрөөччүлэрбит даҕаны бу полка хайдах оҥоһулларын, тутулун, сүрүн тутулун буллаа дии, көрдөхтөрө, биллэхтэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Эйиэхэ өссө даҕаны бу оҥоһуктарыҥ элбээтиннэр, дьоҥҥо туһалаах хакаастары оҥорор турар үҥсээтиннэр диэн эйиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Онон күндү көрөөччүлэр саха хатаабата суох кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ бииргэ буолаарыҥ. Көрсүөххэ диэри.